Na sian janji matogu, i ma di parsaurmatuaon ni amangboru nami na gabe i. Alai nangkin hubege hami, di na gabe ni amangboru nami on, adong do antong na so tubuan lata. Asi ma antong roha ni ompunta na martua. Asa tubuan lata ma i tubuan simpori di dolok ni Purbatua. Dipasaorhon Debata ma di nasida anak dohot boru, donganna ma i antong. Emma tutu, tulang. Songon i ma antong pomparan ni amangboru nami on, na so dapotan rongkap ni tondi dope. Asa dohonon ma antong, asa tano Dairi ma antong hatubuan ni kopi. Dilehon Debata ma antong silsil sirongkap ni tondi ni angka pomparanna on di pudian ni amangboru nami on. Emma tutu, tulang. Dia antong dilehon di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami on. Bolon, bolon. Gabe tong amangboru nami na saur matua on, tong gabean ma hamu angka pomparan angka na umposo. Asa tio antong di sumur, antong di bontar. Dilehon Debata ma hamu saluhutna pomparan na so ganjang hamu, lam tu torop angka pomparan. Emma tutu, tulang. Asa tinatak tong huta Tampahan, tarumpang tano uluan. Jumpang ma antong ate na laho, dapot angka na luluan. Emma tutu. Asa mangkuling antong di tonga ni baboan. Horas antong hamu pomparan ni datu, hamu gondang na tinggal masuk. Horas hamu di tano pangarantoan. Emma tutu, tulang. Taro-taro nang masiranggongan, badan padaodao, tondi na masigomgom. Emma tutu, tulang. Amangboru. Gabe, tulang. Di na ro hamu dos rohanta marsingot. Ulos sipasahaton nami, ulos sitorop rambu. Mauliate, tulang. Ulos na ganjang opat ma. Gabe, tulang. Marsingot tusi, hamu mandapangon na mangaturhon i. Mauliate, tulang. Baen ma godang mula-mula, tapadom tu somba na soli. Baen ma amang gondang saur matua i. Anggiat tong saur matua sude pomparan ni amangboru nami na saur matua on. Padomu ma tong gondang sampe-sampe. Gabe, tulang, gabe, tulang. Saur sampe on hami. Ulos. Tutu mangkatili di hamu sian silur ni pinahanmu. Sanggabe na niulahonmu, horas ma antong di hamu pardalan-dalan. Mangomo na. Tutu tulang. Musik nami. Ai ma, asa-asa na i pe do ma tu situ. Partingkian on hugoarana manortor hulahula naposo na marhahamaranggi. Sirait sian Dolok na Uli, Hutagalung sian Parsoburan. Tangkas nangkin di goragoramuna sian hami hulahula na marhahamaranggi jongjong dison mangkalashon di parsaurmatuaon ni amangboru naung gabe on. Hubereng hami di hasadaon ni rohamuna. Gabe tulang. Tarlumobi di pinompar ni amangboru naung gabe on. Dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. I ma tutu. Balga inna batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga gabe amangboru natuatua on. Sai mangihut gabe ma hamu pinomparna na umposo. I ma tutu raja nami. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni ruma parsaktian. Manang tu dia pe hamu pinompar ni amangboru nami on mangalangka, sai disi ma hamu dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma i tinogu tu bontean, toho ni rondang ni bulan. Leleng hita mangolu, sahat hita tu panggabean, tu parhorasan, sai tongtong diramoti Tuhan. Ala dison do hami angka hulahula na marhahamaranggi, hupasahat hami ma tu ise ma hasahatan ni on amangboru nami. Na saur matua. Dison jongjong do hami sian hulahula na marhahamaranggi Sirait na sian Dolok na Uli. I ma tutu, tangkas diboto hami parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Di dos ni rohamuna i, dohonon nami ma tutu, asa balikan pagabe na tu Pondal Sitadoan. Arimu ma tong gabe pomparan ni amangboru nami on. Nga denggan dibereng hami hamu masipaolooloan. I ma tutu. Asa balga ma inna batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga gabe amangboru nami na saur matua on. Mangihut gabe ma hamu angka pomparanna na umposo. I ma tutu. Lomak ma inna silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia hamu mangalangka pomparan ni amangboru nami on, tusi ma na adong angka parsaulian. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu panggabean. Sahat ma naung tapataru amangboru na saur matua on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Hata i atas tamba. Jongjong do hami nang dison sian hulahula na marhahamaranggi Manurung sian Janji Matogu, mangkalashon di partuaon ni lae naung saur matua i, na diri maranak, diri marboru, marpahompu ni anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini dohot marnono. I ma tutu. Jala sitorop pinompar siganjang umur. I ma tutu. Mauliate ma tu Amanta Martua Debata. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata. Hubereng hami na sadari on. Las roha nami mamereng hamu sude angka na marhahamaranggi. Asa dapot ma di hamu antong. Balikan ma pagabe, balikan tinabotaboan. Arimu ma antong hamu gabe, ai nga denggan hamu masipaolooloan. I ma tutu. Asa di hamu angka bere nami, bebere nami na marhahamaranggi. Asa andor halumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu saluhutna pe ring pahompu. Sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu raja nami. Asa sahat ma antong solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami mandok hata sian hulahula na marhahamaranggi. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami, hata sitambahan. Anggi, Hutahaean Siallagan Botik. I ma tutu raja nami. Siala parsarimatua ni amangboru on. Molo nida tutu sian sidagaron na peak di hangoluan ni amangboru on, dialahon do tumpal hangoluan sian Amanta Martua Debata. Marhitehite torop pinompar. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu raja nami. Jala siganjang umur. Jadi, di angka alani sada ni roha ni pomparanna dohot angka hamu na marhahamaranggi, dos do dibereng hamu, dibereng hami hamu laho mangulahon adat pangarapoton tu amangboru on. Asa dohonon ma songon ni natuatua tutu, asa balikan pagabe ma on, rame sitadoan. Arimuna do gabe pomparan ni amangboru on dohot na marhahamaranggi. Ala tangkas do dibereng hami hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Asa pinantikhon tutur ma di pemerintah bagian. Manang tu dia pe pomparan ni amangboru manangka, tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu raja nami. Asa balga ma sian ni ruma, balga ma sian ni sobu. Nunga ganjang umur ni amangboru on, sai ganjang ma umur hamu angka naposo. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat ma bontean. Songon i ma tu hata sian hami hulahula Hutahaean. Hami dipatupa hamu do dison musik sipalas roha, paborhathon amangboru naung gabe on. Hami pe pangidoan nami ma gondang nami di hamu parmusik nami, baen hamu ma di hami gondang mula-mula, gondang ni na saur matua, padomu hamu ma tu gondang siliat-liat i, laos padomu hamu ma tu hasahatanna i. Na pinarsangapan. Ima tutu amangboru. Horas ma jala gabe, gabe jala horas. Horas ma tutu raja nami. Di punguan na saur matua. Di bagasan sadari on, ro do hami hulahula naposo Silaban. Gabe, raja nami. Sidimpuan. Adong tolu hami son na marhahamaranggi. Bah, songon i boru nami dohot Ompu di sianna, ompu di sianna. Ompu di Sipaimaon. Ompu di Sipaimaon. Anggia pariban. Lalu supu pariban. Tangkas dibereng ho, ro do ahu angkang paribanmu, rap dohot hulahulanta na Sidimpuan. Marsiaran ma tu tulang i. Ima di siala naung jumolo bapanta on maninggalhon hita, mandapothon Tuhan i. Jadi ingkon i do tutu mate. Asa songon na didokkon parpesan ni anggi di Pilipi 1 i, Kristus do hangoluan di ahu jala laba nang hamatean. I do tutu. Na marlapatan do anggi, ndang adong na sahat tu ahu anggo ndang marhite hamatean. Jadi alani i anggi, tongtong ma tagogo martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat boi bapanta on gabe parsampar di banua ginjang, anggi da. Martangiang hita, na pos do rohangku. Tong adong dohononku tu ho anggi. Ala ho do siangkangan. Pariban. Songon na nidok ni natuatua. Ompunta na jolo martongkot sada bunde. Na pinungka ni bapanta on, na uli na denggan, ingkon torus on di anggi. Ima tutu. Leleng ma hita saluhutna mangolu, sai sahat ma tu panggabean, buruk ma horas-horas. Ima tutu. Oke, olo, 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 tulang. Jadi, mauliate ma di amangboru nami. Balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arimuna do gabe, ala tangkas do ibereng hami hamu marsipaolooloan. Ima tutu, raja nami. Lumobi ma di laengku. Harus dia, Bapak. Bapak Siauna dohot ito. Di bagasan sadari on, partuat ni amangboru on. Songon hata ni situatua ma dohononku. Andor hadumpang ma tu lombu, andor hatiti ma tu lombu. Nang na saur matua ma sude pomparan ni amangboru on tu joloan on. Pariring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu. Ima tutu. Di laengku dohot itongku dison, dison do hami. Laengku dohot itongmuna na ro sian Sibolga, Siantar, sian Medan, songon i sian Tarutung, songon i hami sian Sidimpuan. Di ito di lae, anggiat ma di partuat ni amangboru naung jolo sundut on, lam tu sehatna ma mulai maninggalhon sangap, maninggalhon tua ma tu joloan on. Ima tutu, raja nami. Amangboru on, asa songon situatua ma dohononku, ulaon ni tanggo pasagusagu. Amanta Debata do na manumpak luhut ma sude hamu saluhutna dipasupasu Tuhan. Ima tutu, raja nami. Tarlumobi dison ro hami sian Sidimpuan, sisada tangiang, sisada pangidoan ma tu Amanta Pardenggan Basa i, asa tongtong hamu diramoti Tuhan saluhutna, jala dilehon di hamu angka hahipason. Ima tutu. Dison, di partonga raja on di ari na salpu, opat lembar ma ate, amangboru. Jadi adong, tu dia pe hamu saluhutna pinompar ni amangboru on, tongtong ma mandapot parsaulian. Songon i ma hata nami amangboru, atap hata tamarsi. Mangido partingkian sangompas. Di hamu loloan nami parsangapon. Dison marsantabi bolon ma ahu tu hulahulangku, tulangku, raja i na 70. Ala tubu di parparian on do ahu, magodang di parparian on. Mangido sangap ma ahu tu tulangku dohot hulahulangku. Jongjong pe ahu dison raja nami, tulang na burju. Adong do hata ni natuatua mandok, martanda na salohot, martanda sisolhot. Adong do inna sipaha-dua, adong sipaha-tolu. Sipata do iba hulahula, sipata boru. Molo di partingkian on sangompas, ba hulahula ma jo ahu. Alai pe, holan hulahula ni hasuhuton do ahu. Ndang sude na 70 na adong dison marhulahula do ahu. Tulangku do hamu, sombangku raja nami, hulahulangku. Hasuhuton, tarlumobi ma i tu hulahulangku Ompu Sitio. Lae, molo ate godang marlambok pusu do dohononku tu ho. Marroha do ho, tanda do ho pomparan na bisuk. Ama ni na marroha, ama ni parbinotoan. Nunga dibahen ho adat na bagak tu ibotongku, dibahen ho saring-saringan nantoari, dipanangkok hamu tu hau, tu tambak na pir. Mauliate ma lae, sai ditambai Tuhan ma di ho bisuk, dilehon hahipason, ditambai ganjang ni umur. Raja nami. Jadi, di hamu saluhutna pomparan ni amangborungku naung gabe on. Las rohangku mamereng hamu, sada do rohamu, dos tahimu. Alani dohononku ma songon na nidok ni natuatua. Habang inna anduhur, songgot di balian. Manang na di dia pe hamu saluhutna molo pomparan ni amangborungku, disi ma hamu dapot parsaulian. Ima tutu. Molo ari paruna inna, gok goak ni sumur. Asi roha ni Tuhan, siganjang umur ma hamu songon amangborungku saluhutna pomparanna. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga dibahen hamu adat parsari saur matuaon tu amangborungku. Sahat ma hamu saluhutna pomparanna tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Anak ia tetap kan. Nangkin hupaihutihut hami sian hulahula na marhahamaranggi sahat tu tulang sahat tu hulahula naposo Sirait. Las roha nami. Angkatan ni natuatua, ida-ida inna na bosur. Ima na hualashon hami di partingkian on. Tarlumobi di parjongjong nami dison. Sian hulahula pahompu Sirait. Sada tudutudu di hagabeon ni amangboru naung gabe on. Ima hela nami Dago Sipio. Las roha nami huida hami rohamu. dohot borunami. Sai na basabasa sian Tuhanta, dilehon di hamu hahipason. Suang songon i nang di laenami Ompu Sipio. Anggiat ma tutu dapot ni laengku songon na nidok ni natuatua. Andorang titi ma inna patogutogu lombu, horbo. Andorang titi patogutogu lombu. Nangnang ma laengku sahat tu na saur matua, patogutogu pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu rajanami. Dison di bagasan partingkian on hami jongjong di parsaurmatuaon ni amangboru on, huida hami do di las ni rohamuna, di hasadaon ni rohamuna. Tangiang hami tu Amanta Martua Debata, anggiat ma tutu sahat di hamu songon na nidok ni umpasa, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do antong gabe, adegan huida hami hamu ma i sitadoan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma inna tu Tigaras. Sahat ma annon pataruonta amangboru naung gabe on tu inganan parsatongkinan i, sai tongtong ma hita horas-horas. Ima tutu. Molo sian hami hulahula pahompu, adong do diboan hami parbue holongnami marhite ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu marhite ulos na huboan hami, martinangi marbinege ma Amanta Martua Debata, mangulosi dagingmuna ma i, jala Tuhanta ma na manggomgom tondimuna. Ima tutu. Adong tupatupa hami parbue ni holongnami opat, hamu ma annon mansagion manang hami ma manggorasi. Sirait, songon Sitorus jongjong marsolotan angka hepeng. Pinahuhon pinaet tumaen panuatan, baen damang ma sitoto, las padao ma tu hasara. Di amangboru nami. Gabe, raja nami. Dison hami jongjong sian hulahula naposo marga Sirait. Mauliate, raja nami. Na parjolo dohonon nami ma turut berduka cita tu sude pinompar ni amangboru nami on. Mauliate, raja nami. Sedalam-dalamna. Nangkaningan adong ingot hami songon eme, songon ganti, eme na marundu songon ganti ni boras pir. Songon adong hata ni natuatua na mandokkon: Pir ma pongki, bolbol ma pansamotan. Sai pir ma sude pinompar ni amangboru nami on, saluhutna angka pansamotan. Ima tutu, raja nami. Balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe sude pinompar ni amangboru nami on, so gabean ma sinunduk ni angka na umposo. Ima tutu. Boti ma hata sian hami hulahula naposo sian marga Sirait. Mauliate. Hami hulahulamu, pandita na sian Batugade. Gabe ma tong angkup na horas tu pahompungku Debata. Gabe, raja nami. Dison hami nuaeng sian hulahulamu Batugade laho pasahathon songon sosososo sian hami di hamu sude pomparan ni amangboru nami on. Na dakdanak, na magodang, na markeluarga, nang na matua, dohonon nami do songon hata ni natuatua: Asa andor halumpang ma nang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang na saur matua ma hamu tong sude pomparan ni amangboru nami on. Ringing sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa pinantikhon hujur ma tong di dolok jau parsangkian. Di dia pe tong sude pomparan ni amangboru nami on di tano parserahan i, sai tusi ma tong dipasupasu. Ima tutu, raja nami. Asa tingkos tong i girgir bulung i rata-rata. Panggabean do tong parhorasan na pinasahat ni angka raja tu hamu angka lae nami nang angka pahompu ni amangboru on, sai pasauthon ma tong Amanta martua Debata. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Sahat ma tong pataruhonta amangboru on tu paradian parsatongkinan i. Saluhutna ma i tong sahat tu panggabean. Ima tutu. Ia ulos sian hami hulahulamu opat lembar. Hamu ma masiaturan. Gabe, gabe, raja nami. Alani roha nami, amangboru nami, naeng mambahen hamu ma na partusi. nangkin marboru, marpahompu do nang sian anak, marpahompu do nang sian boru, sahat do nangkin tu na marnini tahe. Marnini, jala marnono. Jala siganjang umur, mauliate ma di Tuhanta. I do nang las ni roha nami. Songon hami khusus tulang ni ibebere nami na 70 Sitorus na Silemon Lobu, las sian roha nami. Molo huingot hami do na parjolo, dipajolo amangboru nami na saur matua on, ibebere nami si Napitupulu dohot ibebere nami Amang Sipahala. Boru hilala hami sadari on, tung las roha nami na manadingkon na sahat marjumpa ibebere nami on na jolo i di parbonding ni ibebere nami. Alai tangkas songon na hubege hami parpatorang i hamu hasuhuton nangkin, nunga dohot hape diarahon amangboru na saur matua on ibebere nami mardalan na jagar di bagasan parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Ia ma antong manumpak sara ni raja, mamasumasu antong Amanta na martua Debata di pomparan ni amangboru nami na saur matua on tu joloan ni ari on. Dapot nasida songon na tuatua antong, na pangkatong silinjuang, na pangkatong sinabuan. Di dia pe antong maringanan pomparan ni amangboru nami na saur matua on, disi ma nasida antong lujuluju dapotan parsaurmatuaon. Ala huboto hami do di na manadingkon na sahat mardung ibebere nami na jolo i dohot ibebere nami na 70, lobi hurang na 3 taon na salpu naung marujung ngoluna. Nang dope on na marhasohotan piga angka ibebere nami, alai huida hami nunga adong pahompu ni ibebere nami di bagasan sadari on, nunga marhasohotan tolu. Asi ma roha ni Tuhanta Debata di angka pahompuna, na pahompu nami pomparan ni amangboru na saur matua on. Dohonon nami ma songon na tuatua antong, asa nangkaning haliara ma antong tanggo antong pinangajahiton. Simbur magodang ma antong pomparan ni amangboru nami na saur matua on, na mambeti sitongka ma antong panahiton. Pahompu nami pomparan ni ibebere nami, sai dipatudu Debata ma antong sirongkap ni tondina, mangkilap sian na dao ma antong, manjou sian na sorok. Sanggen dapot songon na tuatua antong, asa ampak so pasuhi ma antong tu sipitu goligoli. Sidanda siboru muli ma antong ulaon sadari on na pinatupahamuna parborhat ni amangboru na saur matua on, jala situjui ma muli. Asi ma roha ni Tuhanta antong nang di sude angka pomparan na saluhutna, dapot ma songon na tuatua, andor halumpang togutogu ni lombu, andor hatiti ma antong togutogu ni horbo. Nang ma antong nasida saluhutna pomparan na tuatua on, peringkit pahompu, sahat ma antong nasida marnini huta, sahat ma antong solu tinogu tu bontean di Tigaras. Sahat ma annon pataruonta amangboru nami on martamba na timbo, saur ma saluhut pomparanna tu panggabean. Do dilehon hahipason di hita saluhutna, boi hita marpungu dison di bagasan las ni roha. Mulai nantoari sahat tu sadari on, i ma ulaon na panapothon saring-saring ni boru nami dohot hela nami, tongtong didongani Tuhan. Jadi songon sidohononku tu apala ibebere nami Sipahala, tubu ni boru nami Sipahala do hela ibotona. Na pos roha nami di tangiang nami dohot di pinta-pinta nami, asa gabe jolma na boi ma hamu sitiruon tu joloan ni ari on. Nang pe nang songon i parjolo laho hela nami, bapakmuna dohot boru nami, omakmuna, ba Tuhan do sude na manontuhon ate. Jadi na pos roha nami, na tamba ni Tuhanta do di hamuna pasupasuna. Jadi suang songon i muse di punguanta apala di tingki on, i ma na saur matua amangboru nami na gabe i, na siganjang umur sitorop pinompar. Tarida do antong sian torop ni pinompar na pinatupahamuna dison, i ma ampak siopat suhi, solup siopat pale, i ma tutu na marisihon hariara, asa hariara ma inna bonana, hariara ma ujungna, rugut dohot bulungna. Nunga gabe antong amangboru nami naung saur matua on, umgabean ma hamu antong pomparanna naung poso. Asa dison silinjuang, asa lomak inna silinjuang, lomak so di na hota boan. Manang tu dia pe sude hamu pomparan ni amangboru nami, sai disi ma antong dapotan. Dison sihilap, asa mangkilap ma on antong angka na uli, mangkilap di hamoraon dohot angka parkarejoan di sude pomparan ni amangboru nami naung saur matua on. Laos dison muse ompuompu, asa didok ni hata ni natuatua, andor hatungka na togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu sude pomparan ni amangboru naung gabe on, Sahat ma huhut tompu na marnini, sahat. Asa eme ni Sitamba Dua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do tong pangalaman tua, horas jala leleng ma hita di parorot. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Adong pasahatonta ma amangboru naung gabe on, saur matua on, tu inganan parsatongkinan i, sahat saur ma hita tu panggabean, sahat ma na parhorasan. Jadi, hoa amangboru. Nami, dibuat inna tano liat, diuli bambaen pinggan pasu. Hami antong naeng mangaliat di pogu ni alaman ni amangboru nami dison. Amanta Debata ma antong na mamasumasu. Asa baen hamu ma gondang liatliat.